Naha nong namay naha kin naha ima leimarel sidabigi yathangni. Ahanba maktada tabiriba miyamgi mafamda aihakna ikok nonna nolokna khurumjari. Ngasigi malem taibangpan asida mitei macha oibasingna isagi laining laisongi thauram taurakpada chayetnaba chamamnaba kaya thengnari. Haibadi karina achumbano amadi karambana alanbano isana khangjaba ngamjadaba akhang ahei kayana takpi tambiduna thauram tauramlaba matungdasu achumba lambi amadi phangjaba ngamjadaba madugi mahutta lausinba ngamdaba wakhalda chaneinaba kaya pokhalli adubu aina aigi punsida thengnajarakpa chayetnaraba mafam amagi laining laisongi maramda aina miyamda paudamjabani masibu miyamna tabiraga achumba ama thidokminnabana aigi pandamni aduna wari ase paudamjarakpa matamda khajik yaningdaba yaubirabasu ngakpi haiba miyamna ngakpigani haina thajaba thamjari. Mitei aikhoigi laining laisongi isaida asumna saithari madudi angamba mapu madi oningbata onbani yauningbata yaubani chawba pikpa maningni sinba thungna leibani asumna saithari adubu matang sida aina haijaningbadi mitei macha aikhoina ipa sanamahigi manaw nipa oriba ibudau pakhangba natraga yektretki ibudau taretpu oirabasu masu aikhoina ipa ipusingi laining laisongi oiba thauram taurakpada haibadi ibudau pakhangbagi laisang manungda ibudau pakhangbani khallaga napi lingi saktam ama una natraga nungna sagalakpa matamda saktam ado amuba lin cobra oina saraga ira thauram taubase achumbara natraga lairengi saktamda sabana achumbara adubu aina tajabadadi ipa ipugi laironda asumnasu haineido nachanasu oiba aikhoi pumbabu namaibu nayana krak chiklaga nawkonbiriba he laining thau mamaibu mayana chikliba lin lai ase cobrara natraga lairenla haibase aina miyamda hangjabani adubu kanagumbana asumnasu haibiri napi cobra adusu ibudau pakhangbani haina maramdi ibudau madi oningbata onbani aduga aigi oiba wafamna ibudau di cobrasu onba ngammi haiduna macha masu oiba aikhoina cobrabu ibudau ni khanna ira thauram taubase achumbara ibudau pakhangbagi asengba saktamdi miyamna henna khangnaribani masida aikhoina cobraga lairenga khenaba amatta leite khanna cobrabu ibudau pakhangbani khanna ira thauram taubadi ipa ipuda langjaba thokadra haina aina miyamda tamjaningi matang asida aina wafam ama haijaningi madudi panthoibi imana asumna macha aingonda takpiri numidang karengi mangalda phaklangda chaktariba tin kangsingbu hatpiganu maramdi makhoigi marakta nama aisu chaktaba yaubani adu oirabadi ima panthoibina tin kangsu onba ngammi haiduna tin kangi sayekta iratpadi kananasu taunade maram asimakna ibudau pakhangba amadi leijariba mitei aikhoigi lairemba lairembi khudingmaki saong saktam tongan tonganna puya lairik kayada thambiri madubu tungoinaraga mitei aikhoigi puya lairikka mari leinadaba cobra linbu pakhangbani natraga nongpok ningthoni natraga ima panthoibini khanna ira thauram taubadi khajik alanbo oigadra aina khanjai masimakna aina asumnasu haijaningi madudi mayang ahal amagi photoda aigi ipani khanna khurambadi alanba oigani asumna mahatma gandhigi photoda aigi leikidraba ibudhauni khanna khurambadi aigi leikidraba ibudhauna kaidaunungda harauba haunade asumna rudraks mala siba laibaktasu mamit panba khutta trisul paiba kokta jata lonba khwangda kaigi maun setba adugumba lai aduda mitei machana nongpok ningthoni natraga ibudau pakhangbani natraga lainingthau sanamahigi saktamni khanna ira thauram taubadi ipa ipu leikha tagani haina khanjai asumna sakchu khenabana lon khenabana laining khenabana fijet khenarei asumna khenaba lainingi khenaba thaurambu amatta oina punsilakpada haibadi manadaba machu
ꯑꯃꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯑꯉꯧꯕꯒꯤ ꯐꯖꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯒꯅꯤ, ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯌꯦꯠꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯇꯤꯟꯁꯣꯟꯅ ꯃꯤꯇꯩ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯆꯟꯅꯐꯝ ꯂꯩꯍꯟꯗꯦ꯫ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ: ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯕ ꯌꯥꯗꯦ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯠꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯂꯩꯕꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯂꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯐꯪꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯊꯪ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯊꯧꯅꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯄꯤꯅꯕꯤꯔꯁꯤ꯫ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ꯫